BJP bodolni wngwi 14 Bodrognagar, Wakhinagar kendroni wngwi chongmari bachanai Adong Ronobir Debbarma pharsalo kotor himbotokni bisingtwi bini nomination yapharkha. Bwskangni ADC chongmario chongmari batainani bagwi nomination yapharthani logio tongkha Rwng Montri Ratanlal Nath. BJP hapang Sabka Saath Sabka Vikas hwnwi slogan tisai samung khlaima bai lukurok BJP bodolno khatung laijak tei bwskangni ADC chongmario bo lukurok poddo bubaro vote rwui BJP bodolno kwplai wngnai hwnwi poito tongo hwnwi bo sakha 14 Bodrognagar, Wakhinagar kendroni candidate Adong Ronobir Debbarma. Belai khe hambai. Tini chini Bharatiya Janata Party ni wngwi tini chini nomination. O nomination no chwng rally khlai phailaikha Tula Bagan Chomoni simi SDM office jora. Chwng tini no saimankha je emon borok wngkha tini o je rally o norok nichoi nukha na, hajar hajar borok tini nohorkha Bharatiya Janata Party Sabka Saath Sabka Vikas je slogan no twiwi je kam khlai tongmani, aboni bagwi elakar amchaini borok oro kwbangma khatung khatung nokhlai tini chwngno logi rikha. Asa khainai ang phainai ADC chongmari bwskango amchaini elakani lukurok chini o poddo bubaro vote riwi ano BJP ni wngwi kwplai khlai hwnwi ani asa biswas narwgo ang.